Dziuan trzeba skończyć planetę na systemem ton. O ludzie, wrzucili nas do musicalu. To się zacznie. Drodzy przyjaciele, rozpoczynam mały show. Bez obaw ja nie jestem jedną z tych epickich zoos. По филмите и приказките чели сте за тях, но за мен не се отнася, аз съм цялата. Iskreno, baš je sumnjivo da to ističeš. Δεν είμαι μοχθηρή, δεν έχω σχέδια κακά. Ούτε απότερους σκοπούς να βοηθώ μοναχά. Θέλω με δώρα να σας λούσω γιατί είμαι γλυκιά. Γι' αυτό μην έχετε για μένα υποψία. Rimtai, nesijaučiu kažkokią blogą energiją. Penny, si raket fanda? Já slabost pro ně mám. Jak to víte? Já jsem známý svojí láskou k raketám. Já raketu tvých snů ti zkonstruovat umožním. Dám ti planetu vlastní, ať tomu konstruktéru ty. No tak, snad jí na to neskočíš. Hloupost, ty neslyšíš? Ty není žádný důvod z libovůle mít. Știu că tot repet asta, dar sigur e o regină rea. Metal e pirat și n-are echipaj. E un păianjen fără pânză sau regină fără paj. У нее даже сравнение подозрительное. Смотри-ка, ты будешь рад. Планета пиратский корабль, и каждый житель там пират. Она дело говорит, она крутая. Cool, nie jest zła. No a čo ja? Uniky, ty akú kopu trblietok si vieš predstaviť? Vynásob to nekonečné. A Batman? Ani to neskúšaj, nenamočíš ma to ničoho. Ja viem a preto ti dávam polovicu všetkého. Akože úplne všetkého? Úplne všetkého. Tak teraz ma dostala. Ľudia o mne občas zvyknú hovoriť, že som aj nezákerná, nezlomyselná, nefalošná, nehnusná. To, že tam dáš nie, neznamená, že taká nie si. Kto ja? Mademoiselle